Di wong sing terkenal pinter ning komunitas Yahudi. Kowe engko ibu iman bin Muhammad seneng. Oh nek wis mbok pelajari seminggu atau 2 minggu terus ke kafir meneh. Jadi kesane wong sing ora Islam kecewa. Akal-akalan. Mulai disuruh ku pinter akal nanti dokon pinter. Ya ahli kitab ya ahli kitab lima talbisuna al-haqqa. Njen wong Yahudi mulai dhisik pinter-pinter. Wong Yahudi saking pintere nganti ngene itu. Tak ditani tareh kowe ora tau ora tareh. Jadi misalnya wong sing terkenal pinter wong Yahudi sinten? Misale Romanto. Ngoten niku gawe darunat Bang. Kumpul. Muhammad itu kan dicek wong cilik. Ning apa meneh ning gone Madinah posisi Nabi ku pendatang. Duwe umat 70. Supaya Muhammad itu don't shock. Ini caranya. Di wong sing terkenal pinter ning komunitas Yahudi. Kowe engko ibu iman bin Muhammad seneng. Oh nek wis mbok pelajari seminggu atau 2 minggu terus ke kafir meneh. Jadi kesane wong sing ora Islam kecewa. Akal-akalan. Mulai disuruh ku pinter akal nanti dokon pinter. Iya. Masuk akal. Terus engkau nak wes sing pinter kecewa terus delok nek pengutip Muhammad Ahmad bin Ahmadin wong lunak ngomong gak berprestasi. Wa man araka sabaka ilal ladina hum araduna badiya. Dadi wong aradil ngino-ino sing pendapate desa-desa. Jadi diciptakan. Mulane sampai aminu billadzi unzila alal ladina amanu wa jannahar wa furu akhirahu la'allahum yarji'un. Jadi esuk sawangane iman kok sore ra iman. Ben kita kecewaan. Lama dhisik kaji surat Al-Baqarah gak paham tuh. Yang ngono kan tak terangno. Ngaji mulai cilik ora ada jimat Mas Bro. Problem bodoh. Kalau sampeyan dadi kiai nyentak revolusi tenan. Di Quran nasi spesial ning Indonesia tuh kok teng liyane daerah bodoh. Diawali mesti wis jimat Mas. Kasihate. Repot kan. Sing laris terus silahul mukmin. Saking percayane kasihat sampai hukum lanang wedok hukum bojo ora dilakoni. Gara-gara gak ngrasa iku perintah Allah ngoten kan. Padahal ngrasa perintah Allah ngeri lho, kowe diperintah mbak kiai wedi. Iki sing perintah Allah ngurus bojo. Nafkah. Mbak kan awali sampean ngaji yakin ku hukum kan ngeri. Arijalu qawamun 'alan nisa hukmu wa anfiku ya hukmu ngeri tenan karo mantu. Artinya ora nglakoni ya, Bro, awalnya mbak jimat kan terus dari rezeki di tolak balak di tolak santet di Quran juga. Terus nak dibilang itu semua sampai sama nak dikei ngono terserah urusannya sampean. Jelas nak urusanku yang ini ki. Tapi berapa itu pasut pada soleh. Pada soleh. Artinya kalau ya soleh. Artinya cerita nak Quran hukum. Dia ini sampean percaya jimat itu soleh. Mak dur gula, masalah kan. Ya jujur kula karo Quran diturunno dia takuma benan nas supaya digawe hukum ora ana ayat Quran turun ke jimat. Wa qala taifatun lan ngucap sapa taifatun taifah min ahli kitab. Ya ahli kitab lima talbisuna al-haqqa kena apa nyampur aduk sira al-haqqa ing hak bil batil lan batil. Hak bil batil campur aduk ditasrif lan berubah-ubah wa taswir lan kelawan pembohongan. Utak-utak ya, sawangan iyo ora-ora iya. Watak tumunalan nyimpen sira kabeh hak ing kebenaran enatan nabi dikese sifate nabi. Wa antum khadi sira kabeh ta'ala mun ngerti sira kabeh. Kebenaran bolak-balik nganti ra karo-karo iki mau termasuk. Dadi wong Yahudi saking pintere ngene, menasa mansuh iku berhasil murtadno sahabat. Nyen Yahudi pinter-pinter. Dinasa mansuh ra hukum sing direvisi. Cara wong Yahudi logikane gak konsisten. Delok Muhammad. Wong perintah, ini haram, saya ini halal. Jadi cara logikanya Yahudi rasa masuk ya apa? Perintah, ini halal, saya ini apa? Haram. Ini jenis talbisuna haqqa bil batil. Pinter ini. Sama ini yo, sama ini ora ya. Padahal ya tak jadi kan ya biasa. Jadinya esok enaknya pecel lawan ya. Soto apa kan sore ya kita menang jangan suka. Tapi Yahudi nyen repot. Ini bener lah, sama nak ning dalan cepet-cepet ya lawangannya enak sepeda motor. Kalau ngadu enak mobil, esok ya dorong juga ya kopi, nggak awan ya teh, kan gitu-gitu rasanya. Nah periode bisa ambil, periode Mekah itu kan ya agak mungkin kita ikomatul ahkam. Periode Mekah uang gak musyrik itu bisa apik. Jadi gak mungkin periode Mekah
iqamatul ahkam. Periode Medina ana iqamatul ahkam. Lah sing cara terminologi usul fikih terus jenenge nasah mansukh. Tapi wong Yahudi mikirnya gak ngono, Pak, pelin-pelan aja dene roh secara periodik. Memang wajar perubahan hukum, Pak. Wong waras iku ya roh. Nggih kabeh wong yen nasah mansukh, cilik sampean nek disusoni. Gede-gede ya malah nyusu dhewe. Cilik sampean didulang, gede dulangi anak kan. Ya artinya biasa, nasah mansukh proses biasa kan. Tapi cara wong Yahudi iku pelin-pelan. Jadi pinter ya, talbis itu pinter. Ini maksudnya kalau cerita ada, mungkin atem juzwa itu malah ngeten. Wa inna sayatina la yuhuna ila awliyaihim lija dihukum. Jadi setan wong Yahudi itu saling memberi informasi supaya berdebat baik gue Muhammad. Nabi itu kalah tenang. Orang kalah dia musuh tak ngemelak. Ngapa apa yang ini sih? Mat, wedus nak mati ini siapa mat? Ya Nabi mesti jawab apa? Ya Allah, kemampuan itu tenan. Jadi pateni kuat tangan manusia halal sing Allah langsung mal haram. Hakkan. Iku jenenge wa inna sayatina la yukhuna ila awliyaihim lija dihukum. Iku asbabun nuzule iku wong Yahudi tak apa-apa ya lugu. Mat, wedhus mati mateni Allah. Allah kan. Pateni Allah langsung haram sing liwat tangane manusia halal. Kudune kan sing liwat tangane manusia sing berlimotan darah. Jadi malah Sayyidina Umar terus diaten ambek wong Yahudi dibantai. Kok Nazi, mana Nazi itu didukung umat Islam masih mereka gak kena tidak debat ya. Jadi bareng zaman, jadi zaman Nabi Muhammad itu Yahudi disekiat, Abu Bakar disekiat, pas Umar diijlak atau Khoibar. Dari Songko Medina diusir di apa? Khoibar. Zaman periode ini sinten Khoibar diusir ke Palestina. Jadi terus Madinah bebas Yahudi terakhir dari periode. Pikiran Umar saat itu, ya Rasulullah. Tidak ni adribu unuko, kalau dicolok Nabi tak bunuh ya, mereka harus repot kan. Mesti dinali ya topeng ngono kalah Nabi ya. Li tangan si kela angkat sitot, diangkat. Saya angkat sitot kasih orang itu lah ya ngono kepalamu meni somer. Lah ya itu, kalau nak anak pinter teman-teman kau Yahudi. Karena kalau pinter tapi lugu, mereka kuatri orang Yahudi. Wakolat nang jadi anak sampean ra pinter. Kenapa tuh ra pinter? Wah, kuwate kan. Jadi ra pinter itu dia alasan. Ben ra koyo wong. Wakolat tadi lho gitu tenan. Sampean mengke nak teng jus 8. Jus pinter sing ngene ku. Wa inna sayatina la yukhina. Zukhrufal qawli undur itu. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli guru dong, itu asbabun nuzul ini. Jadi antar setane Yahudi itu saling memberi wahyu, saling memberi informasi, sing dadekno debat sing iso mematikan Muhammad. Ini kasus Hudus nih. Yahudi dilawan. Waqala lan ucap sapa taifatun sapa sekelompok min ahli kitab ayyila kibadi. Sebagian ahli kitab ngomong nih sebagian sing liya, aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu. Aminu, percaya sira. Jadi ini kalau sing kalau ceritano. Jadi antar orang Yahudi ku ndaya akal-akalan ngene. Aminu, kowe imano sira billadzi unzila 'alal ladzina amanu. Billadzi lan perkara. Unzila kang den turun apa ladzi 'alal ladzina amanu. Ayul Quran. Wajhan nahar ing kawitane rino. Kowe bebo iman ya. Isuk-isuk nek bebo iman mbek Muhammad. Mat aku iman mat ambek Quran. Billadzi unzila 'alal ladzina amanu. Tapi wakfuru kok ngakhirono sira kabeh di iklan Quran ngakhirin nahar. Engko nek wis sore iki bebo kafir, ya kon kafir neh. La Allah gumlaw te wong mukmin yarjiun, padha bali sapa mukmin andinihim. Mergo idyaquluna supaya ngucap sapa mukmin ngene maroja ula anhu ba'da tukhulin fihi wa hum ulu ilmin ila li alimihim butla. Nah, ngono akal-akal Yahudi. Maroja ora bali sapa haula, sama mungkon-mungkon wong Yahudi andu saking Quran. Atau andu saking Islam. Ba'da dukhulihim sa'usai melebuni haula fi ing dalam Islam. Tawahum te haula iku ulu ilmen wong sing berpendidikan, berpengetahuan illa li ilmihim. Kecuali krana ngertine haula butlana ing batal Islam. Dadi Yahudi saking pintere ngono. Dadi wong sing pinter-pinter kon embo-embo Islam paham ya sing kula critakno. Dadi wong pinter-pinter kon embo-embo napa Islam. Engko bar seminggu napa bareng dina kafir meneh. Ben dadi pikiran umum mencitrakan di publik. Oh, iku lho tau masuk Islam, wong pinter-pinter. Akhirnya bareng roh kecewa. Berarti Islam agama sing gak bener. Berarti orang berpendidikan abar masuk terus metu. Kata masuk ini gak kalah-kalah, ora krana iman iku gak.
Iku jenenge aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu wajhan nahar wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Dan menimbulkan logika maroja'a ula anhu ba'da dukhulihim fihi wa hum ulu ilmin illa ilmihim butla. Ruwet gak Rumanto, hebat permainan Yahudi sampai terus orang Mustafa kayak nak kitab Quran gak jimat yo ndak di polemik ilmiah dosa tenan iman di saya rusak jadi itu dandani istighfar ke pangeran ya Allah kalau keliru jebule kitab Quran ilmiah Florian sama jimat istighfar nanti dosa kabeh kalau santri-santri ono krom istighfar mbok tenan gak guyon ya rumah tuh lagi polemiknya sing diceritakno sampai ngeten. Jadi kalau bayangkan gini Mas Bro ya, andekan ini bukan saya sok suci. Andekan semua kiai pondok Mas Romanto, cara pengajaran kayak ini itu melahirkan dinamika ilmiah yang luar biasa. Karena bagaimanapun ini inspirasi ilmiah kelas tinggi. Mulai perbandingan tarikh, perbandingan ilmiah, perbandingan dialogis, proses-proses interaksi sosial. Loh ya Mustafa, mau ke zaman mondok, cara menanamkan kiai dulu debat Yahudi be Nabi, terus rekayasa Yahudi terhadap Nabi, pencitraan orang Yahudi terhadap Nabi kan akan menjadi kitab ilmiah. Dan itu kalau semua pondok di Indonesia 50% saja semua cara pengajaran itu ilmiahnya itu paling gak jadi dinamis. Oh ngono toh gitu. Ya itu masuk rekayasa ngeten kan biasa. Mungkin konteksnya ada agama gitu. Misalnya tentang perempuan atau tentang harta tahta, tapi kan sama sawangane masuk mau boleh informasi dok, bariku metu kan kata atau permainan begitu kayak Yahudi. Boleh orang pinter-pinter, kok gue Islam ngobar seminggu metu dan mencitrakan ngomong terpelajar gue Islam terus kecewa. Ini kan permainan ilmiah kelas 3-nya jadi inspirasi ilmiah betapa hal gitu juga diinformasikan Tuhan itu. Tapi berhubung awalnya Quran wis ayat-ayat ngeten kan diwaca mocone cepet begini lah rapati paham. Ini nak cara guru kula nggih memang agak jual ngoten. Jadi kiai nak rapati paham ayat-ayatnya kan diwaca cepet nyen rapati paham. Tapi nak pas jabur rizki atau pas tahul balak dia ketepaan lagi radhi balak semangat mulanya aku radhi balak sering mau ayat ini seneng kira karuan tapi aman pikir kan waktu rasa seneng misalnya santri orang pulau kira kabeh semua alam nasro wong semua ini jembar rizki mau kabeh bar terus kiai ini kiai situ muni orang pulau itu ada ibu-ibu muni bar maghrib situ muni bar subuh wih jasa merah kompak ada yang kayak jumlahnya beda-beda. Oh, nasi ngengkek menip itu, mereka ganjil wape, ganjil itu beda, orang menip telur. Oh, ilmu, aku, dosa. Tapi itu kan menip ganjil, pilihannya beda-beda. Nah, sampai berapa kan, telur itu. Apa berapa? Selingkuh. Dungo sing apik ya, dungo rasa ijazah aja diutus pengiran dungo. Enggak, nak dungo bener ah diutus Allah, tapi nak akal-akalan ijazah terus wong maca ayat iki ping sakmene ngene, wong sing ngesaki Istanbul dibaca ora cerdas. Ini ora ono sing baca kan cerdas bicara. Ini ora ono sing baca. Harus baca tenan. Aduh kali orang mau tolak santet mantep ya karuan mandi. Ini orang santet. Tapi dia air apa? Itu sebenarnya. Darnya gini loh ya. Andaikan Quran itu menjadi kayak saat diturunkan, ada polemik ilmiah, ada girohnya, ya, ada semangat berjuang, ada ada macam-macam ya. Kalau tatanan rumah tangga ya, lanang nanggung anak, nanggung bojo. Bojo ya kudu ngamanno keluargane itu mungkin ya. Kalau ndelok umat Islam mboten lunak-lunak ngeten. Jadi bagaimanapun sistem pengajaran kita itu banyak yang salah. Dan ini kalau mulai kalau anak guru kula Pak kita mulai lah. Jenengan nanti kula. Nah zaman sok ngaji ku Garmanto. Iki ngaji wong alim, ora wong alim ra iso. Dadi muka dimae ngaji pede. Gak apa-apa. Lah mergo niku kula untuk cerita jane batim nyati padika kan kata sing mboten seneng kiai-kiai. Kok batim mak terkenal angkuh. Itu kisah nyata kalau diceritani anak kiai sing dirugekno batim. Ana kiai maca tafsir Bedawi. Ya tafsir kula betul.
Itu surat bebas. Intinya kan utek kau rasa kau baca tafsir bebas. Jadi baca sangat mana sih kayak sampai tafsir diulang mau sih nggak paham. Jadi kalau pulau ni kerumuh, mantap baca tafsir bebas tak surat deh. Utek kau rasa kau. Lagi, katakan ceritanya, tapi repot nanti. Tapi kalau batin insya Allah, mana kalau perlu Ahmad itu macam beda, bisa sih menengah itu tak jamin. Ya memang untuk sebagiannya benar ya. Jadinya kalau tafsir dibaca ada ahlinya itu ya memang menyesatkan. Yang lihat ngaji, nak kalau batin sependapat, kalau tidak sependapat dengan batin. Ya itu hak beliau itu cara berperilaku kayak itu. Tapi macam ni kata ini. Jadi, macam beliau alim ya. Kan yang iso ngilani itu karena mantap. Misalnya tahu ngaji beliau atau tahu bijak bakat saya tahu apa sing gampang era paham kan saya diukur tahu tak ya. Misalnya kalau kerungu Ahmadun mau tafsir beda, itu kan bisa bayang no. Berarti tak cukup. Jadi cerita-cerita kiai itu lucu-lucu. Wah, ada cerita-cerita kiai kuno debat-debat ngoten. Begal Ahmad bin Hanbal debat sampai Imam Syafi'i. Ono wong nak sholat, wong murtad itu tobaté apa? Jadi Imam Syafi'i tobaté wong murtad iku maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus dadi mukmin. Jawab takon Ahmad bin Hanbal ini kisah nyata. Lah anak niku tobaté tiyang mboten sholat. Mboten sholat niku murtad mboten. Cara mendambal wong ra salat ping 3 murtad. Wis keluar dari Islam. Dari Imam Syafi'i mboten. Mujarradul fiski fasik tok ora murtad. Imam Ahmad bin Hanbal kalah ngene tak kok. Njen munite kalah debat. Lah anak cara Ahmad bin Hanbal kula baleni. Cara Ahmad bin Hanbal wong ra salat iku murtad, keluar saka Islam. Nah dari Imam Syafi'i ya tetap Islam tapi ra salat. Nggih fasik ngene. Lah Ahmad Hanbal tak kok ngene Imam Syafi'i. Mak, kan muridnya. Mak, lah terus tobaté piye? Tobaté ora salat apa hukume murtad itu tobaté piye? Ahmad Hanbal keliru jawab, tobaté ya salat. Terus Imam Syafi'i kan numpangi. Lho salat murtad rasa. Syarat saya salat kan kudu Islam. Jadi kudune nek adene darane murtad tobaté pertama kok la ilaha illallah Muhammadur. Terus meneng Ahmad Hanbal terus ngakoni dadi guru njen ngalim tenan panjenengan. Jadi ya Ahmad, pakai foto batu tarik ke sholat. Nak bawa hukumnya murtad terus tobatnya piye? Ya sholat, cara awal bener. Lah ya sholatnya wong kafir juga gak sah. Kudune ada darane murtad. Tobat pertama mau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu. Kalau tobatnya langsung sholat kan berarti dia dengan status kafirnya sholat kan gak sah. Ngakoni deh. Mana mengambil ngakoni jen cerdas Imam Syafi'i. Jangan mengambil darani. Nah hadis ngalim aku, nah fikih ngalim Imam Syafi'i. Mulai Imam Syafi'i darani bapak usul fikih. Mengalim nak usul fikih. Mau nak debat-debat yang lucu-lucu yang pinter Imam Syafi'i. Dan hadis ngalim Ahmad bin Hanbal. Makanya musnadnya Imam Syafi'i itu tidak dipakai. Bahkan oleh ashabnya dipakai musnad Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i tidak ada musnad. Tapi itu bahkan ashabnya aja nggak pakai. Memang kredibel Ahmad bin Hanbal. Makanya yang dipakai Abu Sita ini ditambahi musnad Ahmad bin Hanbal. Tapi kalau pakai canggih Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wakal-wakal canggih. Tahu di debat wong ya. Dan kan Imam Syafi'i kan jadi lucu kadang. Wong nak lunga tayamum, iku syaratnya iku bar golek banyu, nak sekantuk lagi tayamum. Ya datar nanti golek banyu, saya nak orang tok lagi tayamum. Bah, kok ana syarat golek barang jare Abdurrahman bin Mahdi kancane debat. Dadi riyen wong alim riyen ora kaya ora model Ahmad bin Mustofa. Dadi wong alim riyen dhe kanca padha ngalime, bendina debat. Jadi tambah pinter, kayak pulau riyen nemu musyawarah, itu mau termasuk sop awal, sop penting loh. Nah Abdul Yusuf sop awal masjid Indonesia keliru, macam kan mencetakkan sop sani, sop salis lah. Jadi kayak masjid model sing sop awal KPR keren. Belum sampai ditakoi. Jadi syaratnya tayamum ketika gantuk banyu syaratnya golek isi. Padahal di Quran kan falam tajidu ma'an, jadi ukuran boleh tayamum itu asal tidak menemukan air. Kalau syarat goleki Quran endi lho. Jadi wong sampe takok. Kancane lho takok, kalau syarat goleki barang gitu. Kan syaratnya kan tolabul. Syarat goleki lho Quran endi.
Kan cara Quran kan fatah mamu saitan fa'ikam tajid itu loh. Wa in kuntum ala safarin walam tajidu. Iku sing ngendi lho sing. Ya ya lan ngomong soal dhewe wajaku terus wa in kuntum ala safarin tajidu ma'an fatah mamu. Kalau kamu tidak menemukan air fatah mamu. Jawab Syafi'i dah. Idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Dan idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Karena secara kebahasaan tidak mungkin dikatakan lam yajid liman lam yatlub. Kan gak mungkin orang tahu golek darani rantuk ya. Jenenge ora roh. Jadi tapi debat istilah pengiran falam tajidu ma'an, kamu tidak menemukan air. Jenenge orang menemukan bar goleki. Lah nek urung goleki muni ora ono banyu jenenge ora roh. Enggak, nek ora tahu goleki sawae banyune jowo sampean jenenge ora roh. Jadi syaratnya kudu apa? Goleki riyen. Lan idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Karena orang sing ora tau goleki ora iso darani lam. Dan pinter Imam Syafi'i. Mulane Imam Qofal terus gak populer. Imam Qofal ibu belajar karwan gak level we madzhab Dabdi. Imam Qofal itu setengah wong Asyafi'iyah tapi khurus. Jadi Imam Qofal darani sabilillah sabilil khairi. Sehingga beliau berpendapat zakat iku kena dikena masjid madrasah. Jadi orang kudu dikena fakir miskin. Mergo wa fisabilillah darani sabilil. Tapi rata-rata Sabi Syafi'i itu sependapat sama Imam Syafi'i sabilillah artinya wong perang. Jadi fukara ana jatahe dhewe, masakin ana jatahe dhewe iku wae. Karena secara bahasa tidak mungkin bapak mending madrasah. Sakniki Kang Ahmadun towa. Itikaf gak mungkin cara bahasa wa fisabilillah. Jadi sabilillah itu sudah satu bahasa yang diperuntukkan untuk perang. Tapi ra pantes sabilillah misalnya sabilil khairi kan secara bahasa gak mungkin. Misalnya Kang Ahmadun nembe mulang madrasah, wa fisabilillah. Wabe bahasa mulai Mekah sampai Indonesia kan mati di jalan apa maksudnya mati syahid gak iso pas mulang gua bisa bilang ini gak pantas ya itu jenis rasa bahasa jadi buatan wonten dialek-dialek Quran sing faktore itu rasa bahasa wakfuru lan ngafiro sira kabeh akhirahu fam ya wa jadi di mana nih maro jaha ulaan ibadah takulihim fi wa hum ulul ilmin ila li ilmihim butlah wala tu'minulan ojo percaya sira kabeh ayatu sabdiku dikse ojo percaya sira kabeh illa liman kecuali maring wong tapi kang anut sapa man dinaku ing agama ira kabeh kowe ojo anut ojo percaya kecuali wong sing sak beragama qala ta'ala kul mutapa sira Muhammad al-Mariyyi innal huda Allah ini menjadi wong Yahudi pokoke dipasno pengira hidayat wae pangeran musuh pinter ora hidayat kudu wae ayo tak kena neta tentekano sapa hadin mislama utitum halis padane yen tentekano sira kabeh ayo haji kuno ngujai sira kabeh wong Yahudi kum sira kabeh idharobikum ana ing sandinge pangeran ira kabeh dadi nabi ku dihibur be Allah hidayah itu wae pangeran kowe ora usah kuwatir nek ana wong ya padha-padha duwe kitab suci kitab samawi kaya kowe utawa wong iku pinter debat kowe urusan pangeran kowe ora usah susah. Jadi artinya kan Yahudi di kitab samawi. Mulane cara bahasa ya sakniki diarani agama semitik. Jadi agama Nasrani Yahudi Islam bodoh-bodoh dianggap agama sama samawi. Mergo dianggap bodoh-bodoh di kitab suci. Ya artinya wong Islam ora usah galau, ora usah susah. Nek ana agama liya sing duwe kitab utawa duwe kelebihan sing ndadekno iso debat. Artinya ngene, mergo sampean diputusno dina kiamat. Mulane pangeran bolak-balik janji sumayamal kiamati yahkumu bai. Nah, kumpul keputusan terakhir di dino kiamat. Benar ning dunia iso diwolak-walik. Kok boten kiamat wis sebuti Ahmadin. Ning dunia iso diwolak-walik Kang Romanto. Dadi wong Islam dhewe ya bodoh. Kadang nganggo ukuran kebenaran pakai kemenangan. Buang ukurane pakai kemenangan ternyata Irak kalah di Amerika bingung. Semoga wong Islam kalah. Mulane kula nyuwun nggih, sampeyan sakniki wis kadung. Kula lah ra kepengin wis kadung ngaji mek kula. Kudu anut kula. Maksudnya anut kula dalam hal yang saya bener. Contohnya paling gampang ini Kang Mustafa. Kita itu Kang Romanto, Islam kita itu kacau. Mari rapal Quran, pasal. Artinya ini mau Quran ora kabeh. Ukuran kebenaran Pak bingung oleh Kang Ahmad ini. Kadang orang Islam nganggo menang, paham? Jadi misalnya perang Badar menang, perang Khaybar menang. Sithik lah nak bener ku menang. Lah nganggo ukuran nduk menang, cilik lah nak bener menang. Padahal zaman Nabi wis dielingno iku perang Uhud Nabi ki ya. Dan umat Islam terlatih tidak pakai ukuran kebenaran, pakai menang. Tapi orang Islam terlanjur menang dari ukuran kebenaran. Ya sih, gue buar ngono Irak kalah di Amerika misalnya dalam konteks ini bingung.
Wong kafir kok ngalahno wong Islam. Padahal Islam ya lu wala yulah. Kadang menang kalah nganggo ukuran musibah. Musibah ku mesti krana dosa. Dibeli Bali ra kena tsunami, Aceh kena tsunami, bingung meneh. Karena terlatih musibah karena azab. Kemudian kiai-kiai malah kewaca meneh. Ana santri kok ora melelek bedekne tabrakan sepeda motor kualat be aku ana bener. Gambir musuhe untuk musibah dari kualat abedekne. Padahal umpama ora kualat jenenge wong urip tidak tahu masa ora tau kena musibah. Cek diwatutno cek ora. Nggih betul. Lha kudune kiai yo sadar, wong sing kenal dekne cek sing ora cek dipasutno cek ora wong tau kena musibah gitu. Wong kiai ini dhewe sing ora pasut sering kena musibah. Tapi bareng ukuran azab ku pakai musibah, bingung meneh. Kayak Aceh. Berhubung kiai muni Aceh mesti musibah karena dosa mulane kena tsunami. Bingung kadung ngomong. Musibah ya apa? Iku dosane gam ini. Bareng santri cerdas. Bali luwih dosa, Pak. Frisak ya oke gak kena tsunami. Ngomong kok kiai ini. Napa cara jenengan maksiat ngoten niku enak, Pak. Dadi ra perlu musibah. Kok ini lah keberatan abadi kena tsunami. Jebule kiai model ngono. Artinya tuh bingung meneh kan gara-gara subjektivitas kebenaran. Satu pakai menang ya bingung kayak kasus Irak kalah. Musibah be adab ya bingung. Bali ra kena tsunami malah aja. Yang terakhir, ukuran kebenaran itu mbek rezeki. Atau repot meneh. Mulane jarene Kanjeng Nabi, sampeyan pada akhirnya sing nentokno kita yahkumu binakum sumaya umal kiamat yahkumu binakum. Sampeyan ketorone di sini swarga kowe apa Yahudi ngono ae sampeyan delok. Lan cara Cina wala di kanca Cina kafir. Sampeyan niku nek mati aku surati, Islam be Kristen bener iki. Surati. Enggak, karena kalau ukuran itu begitu Mustafa ya, memang repot lah pondok-pondok yang terbelakang. Iku roto-roto Kang Romanto, gara-gara memaksakan samawi, halal dunia wilah disamawikan. Akhirnya bingung kenapa satu saja yang ini. Yang bermusibah kan identik dengan adab. Sebelum untuk adab aja, sebelum aja malah untuk musibah Banan roh Aceh Darussalam. Enggak, artinya kita terus repot itu. Sajane paling nyaman ya model sufi ngoten niku, model kula, model ulama sufi. Model sufi kan karuan. Wis atur kita bedhe sisi dapat siji pira loro kan. Cek kue untuk duit, cek orang tercici dapat cici loro. Asal kita masih waras, mengatakan satu dapat satu dua ya sudah gitu. Cara kula wani lah biasa kula dengan pengiran ya Allah. Andaikan saya tahu saya min ahlin nar dan andaikan saya tahu saya seul khotimah itu tidak merubah fakta bahwa engkau itu Tuhan. Apa nak ahlin rokok terus pengirannya berdus kan ya? Tetap pengiran ya Allah kan. Apa nak aku seul khotimah terus pengiran Fir'aun kan ya orang. Boleh sekali-kali iman nggak ilmu hakikat. Mulai ilmu hakikat ilmu serang arah rusak karena kebenaran tidak dikontransaksikan dengan subjektivitas. Nyaman kan nggak ilmu hakikat. Lo kalau betul nanti susah suul khotimah. Cek minah linar betul nanti pisan betul nanti. Karena tak pikir-pikir, aku suul khotimah bener apa tetap aja pengiran Allah. Dan saya merasa nyaman itu yang Tuhan Allah itu. Aku susah nak pengiran rumah. Karena nyaman kan. Lo tidak kan nyaman kan kita hidup. Di pengiran keren, Arhamur Rahimin. Di pengiran keren, Alim, Qadir, namanya. Semari ke mamang Qadir kan. Wah, aku tangguh agak, jadi puasa, rata jembatan. Ulah balik hadir nafsi, semari ngerusak tatanan hadir nafsi. Jadi pengiran Al-Wahab, juga aku ya dingin-dingin. Repot, tak syukuran yang ngono. Jadi pengiran nyebatin itu aku, tapi itu tak maaf, mati malah kena ya repot bener. Padahal maksudnya Allah Al-Wahhab, Allah dat sing memberi. Apa nangkei Romanto gak ngekei gue terus gak memberi kan berdua cara Allah memberi, terus ngekei Romanto. Ya Qadir sama, dengan Allah menciptakan langit bumi itu sudah bukti kekudroan. Semari ke mama kan gara-gara di urusan era kesampean. Jadi kudro ke orang. Pemenang mau jaduk-jaduk malah permintaannya aneh-aneh. Kau pengen buktian kudro misalnya daging dibaca orang terdas malah nutusnya hukum-hukum di luar adat. Dari pengiran kuasa, iso wae daging dibaca orang terdas. Yang pengiran kuasa. Apa pengiran kuasa perlu buktian sampai dibaca orang terdas? Enggak perlu. Saya kan Romanto mau dongo jual tak baca terdas. Apa terus pengiran kuasa gagal? Gagal apa? Mboten kan? Cara pengiran kowe digawe iso delok iso mripat wis nemen. Cara kula kan ajaib mripat sing trimo koyo nekran iso delok. Cara pengiran.
Baca ala-laku musang awal absara al-afidah. Cara pengiran prestasi meripat sing kok nek keran iso nggo delok. Kuping sing kok cenderan iso nggo ngrungokno. Cara pengiran prestasi. Tapi manusia kurang ajar, ukur prestasi subjektivitas. Misalnya dibaca orang cerdas. Padahal orangnya dibaca orang cerdas, gak baca dibaca orang cerdas. Artinya cara pengiran butuh detail meripat iso delok. Sampai puncak, obat non diwe angel mari. Iku bukti gawe diwe angel ki, tapi dia beda baca arah pedas gampang dilapisi baca kan apa gitu. Tapi kudroy pengirannya kita subjektivitas no. Jadi kalau misalnya ngukur kudroy pengiran baca arah pedas sampai iso miber. Kan repot. Jadi pengiran itu repot. Ngerti pun Islam dia ya repot cara berpikir. Jadi pengiran orang ngerti pun Islam ya repot. Ya gara-gara cara berpikir ya mau. Mulai sama nak iman be Allah ini gampang, sama nyaman be pengiran. Kul bi fadlillah bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Nyaman be fadlillah. Jadi misalnya sampean kita semua cemas terhadap nasib kita, nanti kita cemas min ahlin nar wa min ahlil jannah, suul khotimah apa suul khotimah itu kita cemas. Normal lah misalnya kalau mantu nangis, Ahmadun nangis. Tapi cemasnya sampean itu merubah hakikat itu loh. Dah apa cemas suul khotimah terus kecewa terus pengiran ada lucu malah ada gelar. Tadi pengiran juga nyaman ya, malah asik. Kan aku sering tak baik aja. Gus sampe dedongane PWD gak kuatir ngene-ngene. Kuatir aku pun rokok pengirane ya aku swarga ya nyaman-nyaman ae. Nah kuatir nek pengiran rubah. Gak nyaman. Tapi mulane kabeh ulama itu ijma gitu. Dadi nek iman kudu nganti ila darajat hakikat. Jadi aja sampai iman nganggo syariat, rusak iman nganggo syariat. Mereka mesti nganggo subjektivitas. Subjektivitas itu kadang ngukur nganggo kemenangan, paham gak Romanto? Barang ketika ono Irak kaget, kadang nganggo musibah. Oh bingung loh, jadi orang Islam bingung, cara iman dia apa bingung. Pemenang sampai anak model sok, ngiwau sok pusat sejarah Romanto. Ono santri ngalim dari Barokah, nak kualat dari kualat deh gue kan repot. Nah semuanya ngeliat gak apa-apa sampai gambar melo. Akhirnya ini sampean ya sih ngomong. Ora usah ngoten, SKPU pengiran. Pokoknya nek mati ini cara kaji Nabi ngadepi wong Yahudi innal huda huda wong kok ruwet. Hampir debat nganggo subjektivitas itu ruwet. Au yuhajukum inda rabbikum qul innal fadla biyadillah yu'tihi man yasha. Qul mutabasira innal fadla satamne fadlu biyadillah yu'tihi man yasha. Yu'tihi paring sapa Allah ing fadl man ing wong yasha kang ngersano sapa wae. Wa wa utawa wasiun iku dat sing ngekei alimun tur dat sing pirsa. Wasiun iku dat sing jembar. Kasirul fatih alimun tur dat sing pirsa. Yen cara cilik ati kan repot. Fadl itu dikene Allah sesuai kersane. Sampeyan cilik ati, engko nang aku ora termasuk sing dikersakno. Terus kowe sumpah. Akhirnya kan berarti ngukur apa mbek ngukur awake sampeyan kan. Lah nek sampeyan iman sing nyaman kan ngene. Berarti Allah hebat. Ngekeki terserah kan berarti hebat. Ya wis Allah hebat kan tenan mun sampeyan tok ya ratus. Pokoke hebat. Nyaman kan malah akhirnya urip nyaman. Mergo mental kok sampeyan ngono iku jenenge mental wong munafik. Jadi wong munafik kan ana di zaman Nabi le. Ini sing kisah nyata teng Quran. Wa min hum mayyalni zuka fis sadaqat. Fa in u'tu min daradu wa illam yu'tu minha idzahum yas khatun. Walau annahum radu ma atahum wa rasuluhu teng surat Tobat. Jadi Nabi itu terkenal lomo. Tapi saat terkenal lomane wong tetep nak mbok ukur subjektivitas tetep ra iso lomo kabeh. Misale kula terkenal lomo di dhuwit 1 juta. Mbak Lukman tak kei 200, Romanto tak kei 500. Mesti ini duit 1 juta tak kayak nopong 700 itu cara hukum objektif wis lomo ta. Hukum objektif. Duit 1 juta tak kayak sedekah 700 nemen lomane. Lah Nabi duit 1 juta disodakana kabeh 1 juta. Tapi aku nak cara berpikir objektif jelas di duit 1 juta disodakana 1 juta nemen lomane. Tapi kalau kamu pakai hukum subjektif sepihak tetap gak lomo. Mereka pikirannya lah, aku rasa dikai Rumahnya karo kaya, pokoknya medit, aku rasa dikai mulanya orang munafik sama dulu surat Tobat fa'in u'tu minha rodu wa min hum mayyalni zuka fi sodakot. Banyak orang munafik yang mencibir kamu Muhammad perihal sodakot. Fa'in u'tu minha rodu, kalau mereka kebagian ya rodu, puas wilam yuk tau minha idhahum yas khodu. Kalau kamu cara berpikir subjektivitas juga orang munafik. Dari Allah Al-Wahhab, kok aku rada duit. Loh padahal cara Allah tetap Al-Wahhab kan. Dengan Allah memberi kiai-kiai kita juga. Itu berarti cara Allah Al-Wahhab gitu.
Tapi tidak sampai ngukur. Nyatanya aku rantok. Munafik. Dari saya kira lereni lah, tuga-tuga nu lereni. Lu tenan karo mantu, kulo rido misalnya ditektir marat suke sampai nganti mati itu. Asal pengiran itu apa-apa. Kulo nak tunggu pengiran. Asal pengiran itu jenengan kulo santai wae. Kulo nu dituga. Kok Nabi Khidir, tapi keng kitab Hayawan Al-Kubro. Jadi kitabnya jenengane karangan Imam Bardiri, terkenal iku. Terkenal dukun nek gone kalangan santri. Tapi kalau nganggu kitab itu tidak dalam rangka dukun, jenenge Kitabul Hayawan Al-Kubro. Dungane kabeh kula ora tertarik, tertarik wis tok wonten donga dengan Nabi Khidir. Dungane sederhana ngene. Anta ilahi al-haqqul haqqi. Ya musyrikal burhan wa ya qawiyal arkan. Ya man rahmatu fi kulli makan wa fi hadzal makan. Terus terusane donga PD ini seneng. Wa inna lanahliku wa anta ma'ana. Jadi intine kula ora ngarah rusak. Nak pengiran jenengan, jadi kok penak, kok cocok. Jadi nyaman, gue malah nyaman. Sama saya ingin pikir, sampai bayang mati. Pak sumpah, kuning kuburan Dewi, terus gak jelas. Setelah mati kita akan apa? Tapi piye, sak bodoh-bodoh ini Rumanto, sak bodoh-bodoh ini Bahak, sak bodoh-bodoh ini Mustafa. Tetap akhirnya nyaman, akhirnya yang Allah. Artinya yang minggunya ya bi Allah, paling mati ya bi Allah. Artinya kan kita sudah putus asa, setelah mati kan putus asa di rumah bojo, di rumah santri, di rumah konco. Paling nggak semua ilahi rojiun, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi corong sufi, innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu kenyamanan. Mulanya tiang-tiang sufi ya, nak dongo. Ya Allah, engkau itu zat yang paling baik. Bahkan engkau siap kami unseni. Jadi semua ilahi marju, toh maring aku balik. Itu nak corong sufi dibaca secara kasih sayang. Cek enak ibaratnya Allah itu. Semua ilahi marju. Balik orang Allah kok susah. Sama nih biasa isi ngurusi sini. Pak Allah. Sebenarnya mati ngurusi Allah, jadi baik-baik saja. Jadi sebenarnya mana? Rumah antara mati rata tungan, baik-baik saja. Berganti ngurusi ya Allah. Jadi kita mana? Orang yang rata tungan, mati ya, dikabar mati apa? Ini dunia ngurusi Allah. Taruh sini lah, ini dunia juga ada mati. Nah artinya itu tadi ya. Jadi subjektivitas kita, nak buat turuti teman-teman kok munafik. Ini aku mau, contoh gampang, Rasulullah itu terkenal lomo, kabeh sahabat muji lomo. Nah, aku hukum objektif aja, kamu uang 1 juta, buat sodakoh no 3%, uang darani lomo. Apa mana buat sodakoh no 7%, apa mana 100%. Tapi nak ukur subjektivitas, untuk bagian, terus mati. Gak bodoh, pepe wong ayu sing setelah bojo. Ora rasane repot. Ya kelainan. Wong ayu tetep ayu, cek bojomu cek ora, cek ora rasane to. Setelah ukuran ngono. Bareng aku ati ukuran lampu mati bodoh. Jadi intinya terus waras kabeh. Jadi kita diam-diam santri tapi cara berpikir munafik. Paham tuh, mulanya tobat istighfar, ngaji be aku istighfar. Tapi nak istighfar kangelan model langsung hakikat. Wa inilah liku antamana. Jadi kulon baik-baik saja selagi ini pengerasnya jenengan. Itu yang dimaksud iman nganggo ilmu hakikat. Ora ilmu hakikat tok bayangane santri-santri. Ilmu hakikat ilmu sing kita iso miber.